Let us greet the leadership and the Church of God in the name of our Lord Jesus Christ. Sibingelele ubuholi nebandla likaNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. We thank God for another opportunity to come together and worship Him. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ukuthola ithuba lokuthi sihlangane simnqule. It's the end of another year Ukuqunjelwa komnye unyaka for the Department of Mothers. Kulolu hlangothi lomama. But for us as a church, Kodwa thina njengebandla is the celebration of the Passover. Sigubha umkhosi wePasika. And without it, we wouldn't be here. Ngaphandle kwawo ngebe asikho la. It is because of what happened over a certain weekend. Kungenxa yento eyenzeka ngenye yempelaviki when Christ was crucified on a wooden cross. Xa uYesu wayebethelelwa esiphambanweni sokhuni. His beloved friends left him alone. Izithandwa zakhe zamshiya yedwa. When he went before Pilate, there were no more there. Ngesikhathi phambi kwaPilato babengasabonwa ndawo. That is why he had to, after resurrection, he had to go around and bring them together. Ingakho kwathi emveni kokuvuka kwakhe ahambe ebaqoqa. Because he was very serious about building his church. Ngoba waye serious ngokwakha ibandla. He did not just gather men of the best caliber. Akazange ke aqoqe osaziwayo abanamakhono avelele. He took ordinary men Wathatha omadluphuthu nje to make extraordinary people through his spirit. Ukuthi abaguqule abenze abantu abayingqayizivele ngomoya wakhe. Those who speak about the type of people to be appointed for leadership, Labo bake bakhulume ke ngohlobo lwabantu ekufanele babe sebuholini disqualify the whole bunch of Christ apostles. Lokhu ke kwaba uphawu uJesu alubona abapostoli bakhe ababiza ebona lona. They despise the whole bunch of apostles. Oh, izazi ezike ezikhulume ngamakhono aphezulu okuqokwa kwabantu abazoba sebuholini ziyeke zibanyembe aba babapostoli bakaYesu ngoba babengekho kuleli zinga bona abalicabangayo. But among those weak and failures, O izehluleki leziya he brought up the best quality of leaders. Wabe ke esekhipha ongqayizivele babaholi. Out of us here, Phakathi kwethu nje apha. Paul says we must remember Apostle Paul uthi fanele sikhumbule there are not many of us who come from royal family here, ababaningi phakathi kwethu abasuka okhondolweni lobukhosi, who come from high places, abasuka ey'ndaweni ey'phezulu, who come from families of esteem. Abasuka emindenini eseqophelweni eliphezulu. But God, in His mercy, Kodwa uNkulunkulu emfesaneni yakhe has lifted ordinary people uphakamise abantukazana nje to despise those that are wise. Ukuthi athele ngehlazo labo abahlakaniphileyo. We praise God for that. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Were it not for His grace, Uma kwakungayanga ngomsa wakhe, I'm one of those who would not be here, ngomunye walabo ababengeke babe la standing before you, ngime phambi kwenu preaching to you, ngishumayela because kinina I don't qualify. Ngoba angiqualify. Not in any way. Nangayiphi na indlela. Praise God Akabonge uNkulunkulu for the work of Calvary. Ngenxa yomsebenzi waseCalvary. Thank God for the cross. Akabonge uNkulunkulu ngesiphambano. Athi amaXhosa tshotsho ufe nyana kaThixo. The Xhosa say, "Well done for dying for us, Son of God." Uba awufanga ngaba asikho kule ndawo. If you didn't die, we wouldn't be here. Praise the Lord. Ibonge inkosi. Angibonge kubafowethu bathi nami angifike nami ngizophosa esivivaneni. I want to thank my brothers for allowing me an opportunity to minister. Uqinisile uBhele. Bele is quite true. Ade ngimusha izolo lo. Yeah, just yesterday I was young. Ade nginamandla ngigijima la epulpit. I had energy to run around the pulpit. But I can't run today. Kodwa ngeke angisakwazi ukugijima namhlanje. There's nothing that I've lost Angilahlekelwanga yilutho in as far as God is concerned. ngokukaNkulunkulu. It's wear and tear. Ukukhula nje. Praise the Lord. Ayibonge inkosi. Let us get into the message of today. Ake singene emlayezweni wanamuhla. The theme of the convention is the celebration of the Passover. Umongo ke walenkomfa uthi sigubha umkhosi wePasika. Let us first read from Luke 19, verse 10. Ngicela sifunde incwadi kaLuke 19 verse 10. Kuba unyana womntu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Gape morwa motho o tletše go nyaka le go phološa ba ba timetšego. For the Son of Man came to seek and save those who are lost. For the Son of Man, not the Son of God, Ngokuba indodana yomuntu hayi indodana kaNkulunkulu has come to seek ize kufuna and to save that which was lost. Nokusindisa lokho okulahlekileko. Baba wethu ongcwele, siyabonga iona usenzele yona uba usenze abantwana bakho izindlalifa kanye noKristu, fellow workers with Christ, fellow laborers with Christ. Thank you, Lord, for this honor. We don't take it lightly and we feel honored to be in your shoes right now to speak to your people. Speak to us, O Lord. Use the word that we are reading and we are going to read in the name of Jesus. Amen. As we celebrate the Passover, Njengoba sigubha umkhosi wePasika, that it was because Jesus came into the world. Sikwenza lokho ngenxa kuba uYesu weza ehlabathini. When he came into the world, Ngexesha efika ehlabathini, he had to take our form. Kwafuneka intobana athathe isimo sethu. Because it was necessary for the Savior or Redeemer to take the form of those who are going to save. Kwakufanele ukuthi athathe isimo umsindisi salabo bantu azobasindisa. He would not save us as God, as the Son of God. Wayengeke asisindise njengonyana kaThixo. He had to become the Son of Man, Kwafuneka intoba abe ngunyana womntu, put on flesh and blood, anxibe noma gqoke inyama negazi, so that he can taste everything that troubles man. Ukuze ezwe yonke into ehlukumeza nethinta umuntu. So that is why the Bible says he came Ngakho iBhayibheli lithi weza to seek and to save ukufuna nokusindisa that which was lost. Lokho kulahlekileko. Those who have spoken before me Laba abakhulumile ngaphambi kwami have narrated the whole story of coming of Jesus. Bayiqaqile yacaca ba indaba yokuza kukaKristu I'm Jesu. not going to go there now. Angizukuya ke lapho manje. I'm going to direct my talk specifically to the book of Hebrews. Ngizogxila ekushumayeleni kwami encwadini yamaHebheru, Especially chapter 2, kakhulukazi isahluko sesibili, so that we can see ukuze sibone the benefits, imihlomulo which are as a result of the cross. Imihlomulo esiyithole ngokuba khona kwesiphambano. Some of those benefits are very evident in chapter 2. Ezinye noma eminye yalo mihlomulo icace bha lapha kwisahluko sesibili. There may be others in other books. Kungekho kungaba khona ke eminye kwezinye But incwadi. for this occasion, I want to concentrate on this chapter. Kodwa ngenxa yalomkhosi ngifuna ukubheka nokuqaqa kulesahluko. I may quote other books. Ezinye ngizomane ngiyikhotha nje. If we read in Hebrews chapter 2, Masifunda incwadi yamaHebheru isahluko sesibili, when the writer talks to us, umbhali ekhuluma nathi, I'll start from verse 9. Ngoqala lapha kwindima yesishiyagalombili. He says, but we see Jesus. We see Jesus, who was made a little lower than the angels. He came down and became under the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that by the grace of God might taste death for everyone. Now, in this verse, there are two things Kuleli verse zimbili izinto which I gleaned out. Izinto engiyifunayo noma engizikhothozayo. He was made a little lower than the angels Wenziwa waba ngaphansana nje kwengelosi for the suffering of death. Ukuze aze afike ebuzimeni bokufa. He would suffer until he died. Wahlukunyezwa waze wafa. Some of us get sufferings, but they don't die. Abanye bethu bayahlukumezeka nje kodwa bafa. The type of suffering he went through Uhlobo lokuhlukumezeka took him to his death. Adlula kulo lwaze lamlethe ekufeni. There's something wonderful here. The writer says, crowned with glory and honor. Kunento emangalisayo lapha umbhali uthi wabe seqheliswa ngenkazimulo nembeko. This word of God was crowned with glory and honor. Waseqheliswa ngenkazimulo nembeko. But he came down Kodwa wehla to suffer unto death, ukuze ahlukumezeke kuze kube sekufeni, that he, by the grace of God, ukuze yena ngomusa kaNkuluNkulu might taste death for every man. Anqamule ukufa enqamulela bonke. Praise the Lord. Amen. He that has the Son hath life. He that has the Son hath life. Loyo nendodana unokuphila. Passed from death unto life. Udlulile ekufeni wangena ekuphileni. The life that you are enjoying today as children of God Impilo lesiyiphilayo nesiyithokozela namhlanje njengabantwana bakaNkuluNkulu is as a result of the taste of death for every one of us. Kungenxa yokuba uYesu wanqamla ukufa enqamulela thina sonke, So that we should not die. Ukuze thina singafi. As we are seated here, especially those who are saved, eh? Njengoba sihlezi nje la kodwa ngikhuluma nalabo abasindisiwe he, We will not taste death. Ngeke sinqamule ukufa. You may not believe it. Okay, it's yours. Ungangayikholwa leyo ndaba kodwa ke anginankinga ngalokho ukwakho lokho. He that has As the Son Loyo onendodana has life, unophila. Has passed from death unto life. Udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Why? Because Jesus Kungani na? Kungoba uJesu on the cross of Calvary, esiphambanweni saseCalvary in fact, from Gethsemane all the way up to Gethsemane, okuseqinisweni Calvary, ukusuka eGetsemane kuze kuyofika entabeni yaseCalvary he was tasting for us wayenqamlela thina the sufferings izinhlungu that should be suffered by us. ekwakufanele zizwe yithi. We are no longer going to be suffering as he did. Ngeke thina sizwe inhlungu lezo azivayo yena uYesu. The problems and the sufferings and the trials that we encounter Inkinga nezingxaki nezilingo esihlangana nazo may not be compared to what happened to Christ alone. Akunamlinganiso ongayithatha uyibeke emlinganisweni Tasting walokho kwenziwa death uKristu for the whole world, enqamula ukufa carrying izwe the lonke sins of the whole world. ethwele izono One zezwe man. indoda eyodwa. Let's continue. Asiqhubeke. The Bible says Bhayibheli ke lithi it was fitting for him, kwakumlungele for whom are all things and by whom are all things. For whom are all things and by whom are all things. Oyena izinto ngaye noyena izinto kuye. All things are his. Zonke izinto zingezakhe. They belong to him. Zingezakhe. They were created by him. Zadalwa nguye. They belong to him. Ezakhe. He is the author of their life. Ungumqalisi wokuphila kwaso. The Bible says it was befitting for him, IBhayibheli lithi kwamenela kwakumlungele in bringing many sons ukubuyisa amadodana amaningi to glory. awalethe enkazimulweni. The glory that the church is enjoying today Inkazimulo ibandla elingqamlayo namhlanje did not come easy. Ayizange ize kalula. The salvation that we enjoy today, Insindiso esiyingqamlayo namhlanje sometimes we handle it carelessly ngezinye ikhathi siba siphatha budlabha in bringing many sons to glory. Ukuletha amadodana amaningi ewalethele enkazimulweni. That's one reason he came into the world. Isizathu ke engqangi afikela sona emhlabeni. He came to bring many sons to glory. Wezela ukuletha amadodana namadodakazi enkazimulweni. While going to do that, Kwenzelani lokhu na? the Bible says to make the captain of our salvation perfect through sufferings. Ukuze ukapteni wensindiso yethu kube uyena othwala konke ngendlela epheleleyo. He had to go through all the sufferings Kwafuneka ukuthi ezwe zonke inhlungu so that he could be made perfect ukuze yena apheleliswe as the captain of our salvation, njengokhomanda noma ukapteni as wensindiso a yethu leader in the salvation route, njengomholi wempande yensindiso as the yethu man who's going to head the church. Njengenhloko yebandla. He had to go through suffering, Kwafuneka ukuthi adlule ey'nhlungwini ezimangalisayo. Made perfect. Wenziwa wangopheleleyo. Sometimes we complain when we suffer. Ngezinye iy'khathi siyakhonona uma ngabe sibhekene ney'nhlungu. We go around telling people about our sufferings. Siyalawonda silawonde sitshela abantu ukuthi siphatheke kabuhlungu kangakanani. People don't like me. Abantu abangithandi. They hate me. Bayangizonda. Jesus to be a perfect captain of our salvation. Ukuze uJesu abe ukapteni opheleleyo wensindiso yethu. He had to go through sufferings, not one suffering, sufferings. Kwafuneka ukuthi adlule inhlungwini, hayi ubuhlungu obodwa kodwa A ezinhlungwini. variety of sufferings, Inhlungu ezinhlobonhlobo. So that he could be made our captain of salvation. Ukuze sedlule kuzo zonke enziwe ukapteni wensindiso We yethu. are led by a man Siholwa indoda who has suffered all things, ozwe zonke inhlungu, never complained, akazange akhononde, never gave up, akazange anikezele, left by his friends, eshiywe ngabahlobo bakhe, but he kept his position kodwa wayigcina indawo yakhe under those sufferings. ngaphansi kwefula lezo inhlungu. So he came, number one, to taste death for us. Yes, wafika ukuzoqala anqamula ukufa efela thina. Death should not be feared by Christians. AmaKristu akufanele ukuthi angikwantye angcangcazele soyika ukufa. Death is the gateway to a better place. Ukufa kuyisango lokungena endaweni engcono. It is a gateway. Kuyisango. No matter how it comes, Akunamsebenzi ukuthi kuze kanjani, it takes me from a lower level kungisusa endaweni to ephansi a higher level. kungise kweyiphezulu indawo. And Jesus made sure UJesu waqiniseka that death to us as Christians ukuthi ukufa kithi njengamaKristu should not be a monster. Akufanele ukuthi kube uzimzima. He was made perfect Wenziwa wangopheleleyo through sufferings. Ngezinhlungu. In chapter 5, verse 8, the writer says, Sengilapha kwencwadi kwisahluko sesihlanu verse lika 8 umbhali uthi, though he was a son, noma wayeyindodana, yet he learned obedience kodwa wafunda ukuthobeka by the things which he suffered. Ngezinto noma ngezinhlungu adlula kuzo. This is God we are speaking about. uNkulunkulu ke losikhuluma ngaye. The Bible says he had to learn to be or learn obedience Lithi iBhayibheli wafunda ukuthobeka by all the things he suffered, ngezinto zonke adlula kuzo zawubuhlungu kuye, so that he can help us when we are suffering and teach us what obedience is. Ukuze asize thina esisezinhlungwini asifundise ukuthi kuyini If the ukuthobeka. Son of God suffered Uma indodana kaNkuluNkulu yahlupheka to be qualified to be a high priest ukuze ibe ngumpristi omkhulu and became the source of our eternal salvation, yabe seyiba ngumthombo wensindiso yethu engunaphakade for all those who obey him, kubona bonke abamthobelayo, he was made perfect. Wenziwa wangopheleleyo. If he came as God, Uma wayefike njengoNkulunkulu, we would be still in our sins this ngabe afternoon. Namhlanje sisesezonweni zethu. But because he came as a man Kodwa ngoba wafika njengomuntu and took the body of a man, wathatha umzimba womuntu, the body that tires, umzimba okhathalayo, the body that feels hungry at times, umzimba ozwela ukulamba ngesinye body that isikhathi, feels weak at times, ngesinye isikhathi lo mzimba uzizwa ubhetyebhetye, he learned to obey God. Wafunda ukuthobela nokululamela uNkulunkulu. When he was God, he did not need to learn how to obey God because he was God. Ngesikhathi esesebuNkulunkulwini wayengadingi ukufunda ukuthobela ngoba vele wayenguNkulunkulu. Because he had to come to the world Ngoba kwafuneka ukuthi eze emhlabeni to save sinners like me and you ukuze asindise izoni ezifana nami and nawe, take the body of a human being. ukuze athathe umzimba womuntu. He had to learn to obey. Be Kwafuneka ukuthi ke afunde ukululama amidst people who are disobedient. Phakathi kwabantu abazindlavini. Philippians chapter 2, verse 9 to 6 to 8. Paul speaks this way. Philippians chapter 2, Paul speaks this way. Philippians chapter 2 verses 8 6 to 8. verses 6 to 8. Who being in the form of God, that's Jesus, did not consider it robbery to be equal with God. Othe efunyenwe enguNkulunkulu kodwa akangasho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, But made himself of no reputation, kodwa wazehlisa akangabalutho, taking the form of a bond servant, ethatha isimo sesigqila, coming in the likeness of man, ukuze afane nabantu, and being found in appearance as man. Esimweni sakhe wabonakala njengomuntu. Formerly he had the appearance of God, Eqaleni wayenesimo but when he sobuNkulunkulu, came down on kodwa earth, masesehla he ezemhlabeni took the form of a man. wathatha isimo somuntu. He humbled himself Wazithobisa and became obedient waba to the ngolalelayo point of death, kwaze kwaba sekufeni, even the death of the cross. Ukufa kwesiphambano. Horrible death. Ukufa kwehlazo. The Romans were very cruel, AmaRoma ayenesihluku kakhulu, very, very cruel. Izikhohlakali ezingenamagama okuzichaza. Probably the electric chair is much better than the cross. Mhlawumbe isihlalo lesi sikagesi abantu ababulawa ngaso singcono kuney'nhlungu zesiphambano. Excruciating pains. Iy'nhlungu ezifika ethanjeni. Imagine a nail being hammered into your hand. Awucabange isipikili sishayelelwe esandleni sakho, One hand at a time. By the way, these two guys were on the right and on the left. Ngaleyo ndlela kukhona lensizwe yayingapha nalensizwe yayingapha kwesokudla nakwesokunxele. Everybody could hear something is happening up there. Abantu babezwa ukuthi khona okwenzekalayo lapha phezulu. Those who knew that people are crucified up there Alaba babazi ukuthi abantu bayabethelwa lapha phezulu felt very sad for those people ba bezwa ubuhlungu bezwela laba abaphezulu, because they would die a slow death. Bafa ukufa imfa kancane. On his hands, Ezandleni zakhe, on his feet. Ey'nyaweni. The previous night they put him a crown of thorns. Lapha ekhanda uthwele umqhele wameva. Previous night they plowed his back Ngobusuku obudlulile balima umhlane wakhe, and they made wide the furrows. Imivimbo bayivula yamikhulu. Mercilessly, Ngendlela engenalusini, without any touch. Nothing touched them akukho lutho olwabathinta enhliziyweni, because they were doing what their kings or their Roman emperors wanted it to do to him. Ngoba lezi khohlakali zosibindigidi zazenza inkohlakalo ezayifundiswa zayiphuziswa. He died the death of the cross. Wafa ukufa kwesiphambano. That's how he brought many sons to glory. Indlela leyo abuyisa ngayo amadodana namadodakazi waletha enkazimulweni. That is how he paid the penalty for the sins of the world. Indlela akhokha ngayo ekhokhela isono sezwe. That is how he was made perfect as our leader. Indlela apheleliswa ngayo njengomholi wethu. Hallelujah! Haleluya. Let's go back to Calvary. Asibuyele esiphambanweni, asibuyele eCalvary. We need to visit Calvary now and again. Kufanele sibuyele eCalvary namhlanje. From time to time. Isikhathi Let's ngekhathi. visit Calvary. Asiye eCalvary. Seemingly, we are forgetting the great work Sengathi sesikhohliwe umsebenzi omkhulu of Calvary. waseCalvary. The death of the cross. Lokho kufa kwesiphambano. And those Roman soldiers crucified those they crucified mercilessly. Lawa masosha amaRoma ayengonhliziyo lukhuni ethi mayembethele umuntu ambethele engenayo ngisho utouch enhliziyweni. That's Jesus, uJesu loyo. The name he got when he came down. Igama lithola mangabehla. The Word of God, Ulizwi kaNkuluNkulu. The Alpha and the Omega, uAlpha noOmega. The creator of everything, Umdali weinto the zonke. first and the last, Oqala nogcina. The Lord of Lords. Nkosi yamakhosi. He came down Wehla wenzenzansi. From high in heaven Esuka phezulu as the ezulwini. Lord, Njengenkosi. as the creator. Njengomdali. When he came down, Ungafika enzansi. He went to the guttermost. Waya kwezona semazansi indawo. The death of the cross. Kufa kwesiphambano. Crucial, cruel type of death. Ukufa kwenkohlakalo nesihluku. In verse 11, Hebrews chapter 2 says, Buyela kumaHebheru chapter 2 verse 11 uthi, For both he and he who sanctifies loyo ongcwalisayo and those who are being sanctified nalabo abangcweliswayo are all of one. Bonke bamunye. The sanctifier Umngcwalisi and the sanctified nalabo abangcwelisiweyo are all of one. Manje sebemunye They are bonke. All children of God, Bonke ngabantwana bakaNkuluNkulu. Sons of daughters of God. Amadodana namadodakazi kaNkuluNkulu. Now he says, Manje uthi, I will, when he left his father, he said, when he bid farewell from heaven, uma ngaba evalelisa lapha ezulwini uthi, coming to Mary's womb, eza esizalweni sikaMaria, when he bid farewell his father, uma ezulwini ethi sale kahle bafowethu nawe baba usale kahle. "I will declare your name to my brethren." Ngizomemezela igama lakho phakathi kwabafowethu. Have we heard him declaring his father's name among us? Sesike salimemezela igama likababa uNkulunkulu phakathi kwethu? When he left his father, Ngesikhathi eshiya uyise, he made this promise: wenza lesi sithembiso. "I will declare Ngiyomemezela your name igama lakho among my brethren, phakathi kwabafowethu, among my brothers and sisters. Phakathi kwabafowethu I will nodadewethu. Make them know Ngiyobenza bazi what your name is." ukuthi liyini igama lakho. Thank you. He says, Uthi, when they meet masebehlangana as a congregation, njengebandla, I'll be in the midst of them. Mina ngabe ngiphakathi kwabo. Thank you. When they come to worship, Uma befika bezokhonza, when they praise you, uma bekudumisa, I will be among them. ngiyobe ngiphakathi kwabo. Praise. Thank you. Woo, my God. Glory. Hallelujah. Amen. I will be in their midst. Ngiyobe ngiphakathi kwabo. When they start the ministry of worship, Uma beqala inkonzo yokukhonza, I will teach them ngiyobafundisa how to worship you, ukuthi ukhonzwa how kanjani to wena. praise you Ukho udunyiswa in the kanjani midst of the congregation. phakathi kwaliba. Woo, my word. Worship is not worship Ukukhonza kona ukukhonza when Jesus is not leading uma us. uJesu engekho phakathi Yeah, kwethu. man, yeah. Yes. He must lead worship, Kufanele ahole inkonzo not by a man. engaholwa abantu. Yeah. He must lead the worship. uJesu uqobo lwakhe kufuneka kube uye no He olithi is so worship. eager. Uya ulangazelele Been in this convention. ukuba kule He convention is so eager ulangazelele to move in the midst of the brothers ukunyakaza phakathi and kwabazalwane start worshiping the Father. ukuthi sikhonze uNkulunkulu. He came Weza so that he could be in our midst, ukuze ahlale phakathi kwethu, the midst of the assembly. ephakathi kwebandla. I will sing praise to you. Ngiyohlabelela indumiso kuwe. Hayibo. Kugcina kuhlabelela thina nje la. We are the only ones that sing here. Bahlabelela impela abantu abami lapha kodwa ayikhona. Ah, yes, my children are singing here, but no. But we need Sidinga services, inkonzo, meetings imihlangano where the master lapho umaster praises his father edumisa through us. uyise phakathi kwethu. Ziyoqala nini? When are we going to start that? Okay. Yeah. All right. Thank you. Let's go. Asiye. Ameni. Bonga Nkosi. Thank you. Nisangibona? Do you still see me? Thank you. Thank you, Lord. He wants to worship the Father together with us. Ufuna ukukhonza uyise kanye nathi. Verse 14, another benefit Uverse 14 omunye umhlomulo for coming of Christ. wokuza kwaKristu. The Bible says, inasmuch then iBhayibheli lithi ke as the children have partaken of flesh and blood, njengoba abantwana behlanganyela enyameni he nasegazini himself shared in the same, naye wahlanganyela kukho that through death ukuze ngokufa he might destroy him achithe loyo who had power obenamandla of death, okufa that is okungukuthi the devil. uSathane. Praise the Lord. Ayibongwe inkosi. I thought you'd say, praise the Lord. I thought the church would say, hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi ibandla liyothi mayibongwe inkosi. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus, uJesu the mediator between God and man, umlamuleli phakathi kaNkulunkulu nomuntu destroyed Mr. Devil. wachitha uSathane. I'm on. Hayibo, hayibo. He destroyed Mr. Devil. Wachitha uSathane. Mr. Devil is not going to rise from the grave. Umnumzana uSathane ngeke avuke ekuchithweni. He's dead. Ufile. He had power of death. Wayenamandla okufa. But Jesus took him. Kodwa uJesu wathatha. Ah! You are threatened by the devil. Usatshiswa usathane. You don't know what family you belong to. Awuwazi umndeni wena ophilonga kuwona. Family of the sons of God. Umndeni wabantwana bakaNkuluNkulu. We belong to a kingdom. Singabombuso. We were transferred Sasuswa from the kingdom of darkness embusweni wobumnyama into the kingdom of light saletha embusweni wokukhanya so that we can celebrate ukuze sijabule the sithokoze victory over Satan. Sijabulele sigubhe ukunqoba phezu kwaSathane. Victory, Nqoba. Victory, Ukunqoba. Victory, Ukunqoba. Victory Mandla over the enemy. Phezu kwesitha. The devil is conquered. USathane unqotshiwe. And there's the same in Timothy chapter, 2 Timothy chapter 2, verse 1, chapter 1, verse 10. Ubani ozoyifunda la? 2 Timothy chapter 1, verse 10. 2 Timothy chapter 1 verse 10 ofundayo. Talk about the Amuve benefits that njengonyaka. we have because of the death of Christ. 2 Timothy chapter 1, verse 10. Shesha shesha mfundi wasekhaya, shesha mfundi wasekhaya. Sondele mic Jesus Christ. Yeah, imic emlonyeni. Funda kangani? 2 Timothy chapter 1, verse 10. But has now been relieved by the appearing of our Savior Jesus Christ. Listen to this. The appearing of Jesus Christ has done something for us. Lalela lokhu ukuvela kaKristu Jesu kusenzelesa into. By the appearing of Jesus Christ was Ngokuvela kaJesu come. Who has abolished death He has abolished death. Ukuchithile ukufa. Usaba ukufa, Are you afraid of death? And brought life uneworry ngokuthi uzofa. Usaba ukuthi uzofa. Jesus uJesu destroyed the devil uchithe uSathane who had the power over death. obenamandla okufa. Number two, Okwesibili the death itself ukufa qobo has lwakho been abolished. ukuchithile. Ay, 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 Hayi ay, bo, ay. Ngeke usabaleke bazalwane. What's wrong here? Konakelephi la? Nabuthuntu kangaka. Ha, why you so blunt? Funda ngane. Read, my child. And brought life and immortality to light. And brought it to light. Waletha ekukhanyeni. He brought to light so that everybody could see. Ukuze wonke umuntu abone. Light, immortality. Ukukhanya okungabhubhiyo. Awu, nihamba nami. Are you with me? There's no ndaba yokubhubha la. Nina you are so much afraid of this Ayikho indaba death thing. yokubhubha. Uma usazobhubha, woza uyinikele kuJesu. If you are still going to die, come and give your life to Jesus. Uma uneworry ngokufa, woza la ngaphambili. If you are worried about death, please give your life to Jesus. Come Praise the forward. Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nkosi, ayibonge Praise the Inkosi. Lord. Ayibonge Inkosi. The devil has been destroyed. uSathane uchithiwe. Death has been destroyed. Ukufa kuchithiwe. Jesus has brought to light uJesu ulethe ekukhanyeni immortality and what? Immortality to light through the gospel. Through the gospel. Ngevangeli. Hayi sukani, hayi, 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 hayi. Thank you. The power of the gospel Amandla evangeli destroys death, wachitha ukufa brings to light alethe ekukhanyeni immortality through the ongabhubhiyo preaching of the gospel. ngokushunyayelwa Paul says, kwevangeli. I'm not afraid Uthi umpostoli angisabi of the gospel of Jesus Christ, ngevangeli likaJesu for it Kristu is the power of ngoba God lingamandla unto kaNkulunkulu salvation. ukusindisa. We've got something very dynamic, Sinento engudalimede very powerful. Enamandla. Amandla. Asiqaphele ubusonto. We must be careful of Asiqaphele denominationalism. ubusonto. We must be careful of denominationalism. Asiqaphele ubusonto. We must be careful of denominationalism. Hey! This gospel Leli vangeli esalithola ngoNgcolosi that we got from Babu Bhengu is very powerful. linamandla kakhulu. Uphakamisa isandla mase ngidla isikhathi kakhulu, uphakamisa lu. Raise your hand if I'm wasting time. Uthi. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. He came to destroy him who had power over death. Okay, wafika wachitha That is the devil. amandla lona benamandla phezu kokufa uSathane qobo lwakhe. John chapter 1 verse 14 says, he came to dwell among us. Wafika wazokwakha phakathi kwethu. He comes with immortality. Uza nokungabhubhi. He comes with eternal life. Uza nokuphila He okuphakade. comes with peace. Uza nokuthula. He comes with conquering. Uza nokunqoba. Hallelujah. Ayibonge inkosi. He's not visiting. Akayena akasona isivakashi. He came to dwell. Uzokwakha. He dwells here. Wakhela. Noma ngilele, Even when I'm asleep, kuyacathama ongamadimoni. the demons try to come to me. Athatha ilungu. When they take a look, Hayi, kukhona uJesu la. There's Jesus there. Ayobabambe next door Aye ngale kwamakhelwane because he came to dwell. because wafikela ukuzokwakha. Dwell. Ukwakha. When we speak about dwelling, Masikhuluma ngokwakha. asikhulumi ngokwakha umjondolo. We are not talking about building a shack. Praise the Lord. Ayibongwe inkosi. Thank you, sisi wami. Verse 15. There's another problem for those who are not saved. He came to release those who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. Wezela ukuzokhulula labo abathe bephila kodwa babe beboshiwe ngamandla okufa. You see, I don't like this type of Christians who are talking about demons all the time. Uyazi ave ngidina le ndaba yamakholwa ahlale ejahwa amadimoni njalo. When they come to church, they see demons. Okay, mangabe fika nasebandleni babona amadimoni. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ha, amadimoni. Uhlanganaphi namadimoni? Hey, where do you come together with the demons? They are trapped Banjiwe in the fear of death. ekwesabeni ukufa. That's one privilege of being a child of God. Ya, yenye inyweba yokuba ngumntwana kaNkulunkulu leyo. You are fearless. Awusabi. You don't stay under the cloud of fear. Wena awuhlali phansi kwefu lwedyudyu. Ngoba you are a victor. Ngoba wena ungumnqobi. You are a victor even when you are lying in hospital. Wena ungumnqobi ngisho ulele embhedeni esibhedlela. Hey, hey, Hey! hey, hey. Hey! Angithi uJesu la, Jesus is here. and he has allowed me to come to hospital Ungivumela ukuthi ngingene esibhedlela so that I can rest. so ukuze ngiphumule. All right. Ala pastor. Be released in the name of Jesus Khululeka ngegama likaYesu. from the fear of death. Kuloko kusaba Be kwakho released in the usaba name of ukufa. Jesus. Khululeka From the ngegama fear of likaYesu. death. Ngegama likaYesu. Verse 17 Verse ka-17. Reads thus: Therefore, in all things he had to be made like his brethren. These words are repeated time and again. Ukuze ey'ntweni zonke enziwe afane nabazalwane. That he might be a merciful and faithful high priest Ukuze abe ngumpristi omkhulu onozwelo nesihe ngabazalwane. in things pertaining to God, Ezintweni eziyele ebunkulunkulwini. To make an atonement for the sins of the people. Ukwenza umnikelo nomhlatshelo ngezono zabantu. We have a merciful high priest Sinompristi omkhulu onesihe. Who did not enter with the blood of bulls and goats. Ongangenanga ngegazi ley'nkunzi zey'nkomo kanye ney'mbuzi. He brought his own blood. Weza ngelakhe igazi. Praise the Lord. Ayibonga inkosi. This is our high priest, Umpristi wethu omkhulu lo. Jesus of Nazareth. UJesu waseNazaretha. Now, because he suffered, Ngoba wahlushwa. The Bible says, iBhayibheli lithi for in that he himself has suffered, ngoba loyo owahlushwayo not only suffered, hayi ukuthi wahlushwa nje he was tempted. Futhi walingwa. That because of that, Ukuthi ngenxa yalokho he is able unakho to help those ukulekelela ukusiza labo who are tempted. Abalingwayo. Temptations will always be there while we are on planet Earth. Izilingo ke bantakwethu ziyohlala zikhona njalo nje uma sephansi komthunzi welanga. But the best thing that has happened to us is that we have a high priest. Okuhle ke ngathi sonke ukuthi sinompristi omkhulu. Ogama lakhe linguJesu Kristu. Whose name is Jesus Christ. Now, because he suffered, Ngenxa yokuthi wahlushwa he was tempted, walingwa he is able to help anyone who is tempted or suffered. Unamandla ke okusiza nokusindisa labo abalingwayo nabahlushwayo. Okay, let me end it this way. Ake ngi Oh, angivale ngalendlela. Let me end this way. Thank you. In Colossians chapter 2, Makolose esibili isahluko sesibili. I'm talking about benefits here Ngikhuluma ngemihlomulo la that we get because of Calvary. Esiwatholayo ngenxa yeCalvary. When we read verses 13 to 15, Verses 13 to 15. Colossians chapter 2, verse 13 to 15. And you, being dead in your trespasses and the uncircumcision of your flesh, he has made alive together with him, having forgiven you all trespasses, having wiped out the handwriting of requirements that was against you, which was contrary to us. And he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Luister mense, Lalelani bafowethu. In verse 13, Kuverse 13 we are told that we were dead sitshelwa ukuthi kade sifile in our trespasses ke eziphambekweni zethu and uncircumcision of our flesh. Nokungaluki kwethu ngokwasenyameni. But his coming down Kodwa ukwehla kwakhe has made us alive kusenze saba ngabaphilayo together with him. Kusivuse kanye naye. Yeah, when we teach people, preparing them for water baptism, Masifundisa abantu ngombhaphathiso, one of the things that we emphasize ezinye zezinto esibeka umunwe kuzo about baptismal, ngobhaptizo, when we put you deep into the water, masikufaka phansi kwamanzi, you say, "I died with Christ, uthi ngafa noKristu, buried with him." ngangcwatshwa naye. When you come up, Masewuphuma, rose. uJesu uma I evuka, rose with him. ngavuka kanye noKristu. When he rose Ma evuka on the third day, ngosuku lwesithathu, we were there. Sasilapho. Even before salvation, Ngaphambi kokuqala we were kwensindiso, there. Sasikhona. He says, Uthi verse 14, verse ka-14, what God has done through the death of Christ on the cross. Lokho okwenziwe uNkulunkulu ngokufa kaJesu esiphambanweni. He has wiped out the handwriting of requirements that was against us. Ususile noma ucimile umbhalo wencwadi yamacala, i-charge sheet eyayiphethwe uSathana eyiphathele thina. It docket Idokete, the docket of our sins yezono zethu was not stolen. Alizange lintshontshwe. Akhona amadoda la ngaphandle There are men out there ngoba kwantshontsha idocket. because the docket was stolen. Elethu idokodo Our docket lesuku was wiped out uJesu by Jesus esesiphambanweni on the cross. Wiped. Wayisula. Amadoda ahamba ngaphandle. Other men are free out there Amadokodo awo because their dockets were stolen by the officers in the church office. Arhwetyeshwa zizisebenzi phaya enkantolo. But our dockets of charging us Incwadi yethu yamacala was wiped out. Yasulwa. He took away the charges by nailing them onto the cross. Baqoqa wonke amacala ethu, wawathatha, wawalahla ngokubethelwa kwakhe esiphambanweni. Wenyuka nawo. He went up with them Wayolenga nawo. And he was hung with them. Ngesikhathi beshayela ipikili, When they put the nails, he was wiping away our charge. Wayesula i-charge sheet yethu. The Romans did not know that they were helping us, AmaRoma ayengazi ukuthi ayasiza, are opening a way for us avula indlela evulela to be thina saved from our sins. Ukusindiswa ezonweni Our zethu. charge sheet Incwadi has been yamacala wiped out. Yasulwa. No case. Kwathiwa alikho icala. Praise the Lord. Amen. Verse 15. Ivesi lika-15. He did not only cancel our files for sins, Akazange nje abethele amafayila ethu ezono, he also disarmed. Waphuca uSathane izikhali. Hey. He disarmed Waphuca uSathane izikhali, the princes of darkness, ababusi bobumnyama, the authorities in the sky, amandla, amagunya and prevent emkhathini our prayers. Ngemithandazo yethu. They've been disarmed. Laba bebeblokha imithandazo abasenamandla. They are toothless to Abasenamazinyo us. Kithina. Yes. They are toothless. Abanama. Amazinyo to us kithina because ngenxa yokuthi we are given power sinikezwe over amandla the power of the enemy. phezu kwamandla esitha. Yes. Yeah. Hayi man, hayi man, hayi man. Hayibo, hayibo. Asingasonti, asingasonti, Hey, let's not play church here. Let's not play church here. asingasonti la. Let's not play church here. Let's use Asebenzise lamandla nama benefits the power and benefits esiwanikwe uNkulunkulu. that God has given Praise us. the Lord. Ayibonge inkosi. Wabaphuca izikhali, He disarmed. phuca izikhali, He disarmed. wayithatha, He disarmed wayithatha, all of them. wayithatha. All the armed. They are still there, Zisekhona. but not for us. Azikhonelanga thina. Thank you. Now let us celebrate. Asijabule. Let us celebrate. Asijabule. Let us celebrate. Asijabule. Let us celebrate. Asithokoze. Let us celebrate. Asithokoze. Hallelujah. Woo! Let us celebrate. Asithokoze. Let us celebrate. Asithokoze. Let us celebrate. Asithokoze. Hallelujah. Woo! Yeah. All of us, all of us in this house of God, let us stand up. Let us stand up. Let's stand up. Masima sonke. All of us and Masonke. take our stand. And take our stand Sithathe indawo yethu. before God. Phambi And kaNkulunkulu. take our authority Sithathe indawo yethu. before God and enjoy Sonke. our freedom. We are free, free indeed. Let us celebrate. Uloyiso. Let us celebrate. Masibhiyoze. Let us celebrate. Siyabhiyoza. We are free, Uloyiso. free indeed. We are victorious in the name of Jesus. Ngegama We are likaYesu. more powerful. Ngegama likaYesu. Greater is He Hallelujah. that is in us than the one Unalo that is sesweni. in the world. Unalo sesweni. Yeah. Let us celebrate. Siyabhiyoza. Yima kule ndawo okuyo. Where you are. Loo ndawo okuyo. Where you are. Celebrate. Bhiyoza. Noma usemva. Noma usemva. Celebrate. Bhiyoza. Hallelujah. Right there. Hey. Shuka. Hallelujah. Raka. Hallelujah. Shinda. Hallelujah. Raka. Hallelujah. Oh, glory. Ongenamandla. Yeah, there's power coming. Ongenamandla. Power is coming Makathi in. unamandla. Him is gonna have power. Oh, Jesus. Yeah. You. You. Yeah. You. Hallelujah. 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 Woo. Asizucela nto. We are not going to ask for anything. No, asizucela. We are not going to ask for anything. Asizucela nto. We are not going to ask for anything. How we are going to receive. But we are receiving Thatha something. into yakho. Just get your thing. Thatha into yakho. Just get your thing. Thatha uloyiso lwakho. Just get your thing. Nxiba amandla akho. Hallelujah. Nxiba amandla akho. It's the power. Ntombi enguziyoni. Oh, God. Yes. Oh, yes. You must know your identity. Uzazi uba ungubani. You must know your identity. Funeka uzazi uba ungubani. Apha kuKristu Yesu. Apha in Christ Don't Jesus. doubt yourself. Ungazithandabuzi. Ukhululwe. You have been set free. Ukhululwe. You have been set free. You Ukhululwe. have been set free. Why do you fear? Kutheni usoyika? Ukhululwe. Yeah, you've been set free. Thatha indawo yakho. Take up your Thatha position. indawo yakho. Take up your position. Thatha ilungelo lakho. Take up your position. Ngegama In the likaYesu. name of Jesus. Sibuyele emakhaya We are going back home. as victors. Thina singabanqobi. Hallelujah. Ah, hallelujah. This is our time Lixesha lethu eli of our celebration. lokubhiyoza kwethu. How is your relationship Ubuhlobo bakho bunjani with your God? noNkulunkulu? How is your fellowship Hey, wena ubuhlobo bakho with your God? bunjani? Amen. Kwakukhona umuntu olapha If there's anyone here ongazaniyo if you don't have a relationship, personally, I mean personally, i-relationship yakhe personally your relationship personally, with God, noNkulunkulu. Abeke ama-benefits apha. Here are the benefits. Ungathi namhlanje, Nkosi Yesu, Those ones who are saying, "Lord Jesus, nathi impilo yami here is my life. ndiyinikela kuwe. I give it over to you. Yiba inkosi Be a king." over my life." Phezu kobomi bam. Baleka uzapha ngaphambili. Come right here. Mna ndifuna uYesu. If you Ndibona need Jesus, yonke enye into. I offer everything else. Ndive yonke le nto yalama benefits. All these benefits. Kodwa namhlanje But today, ndenza i-decision. I am taking up a decision. I want to be right with God. Mna ndifuna uba right noNkulunkulu. Baleka uzapha ngaphambili. Come right. Oh yes. Ngiyamazi Baleka uzapha ngaphambili. Come, brother. umhlengi wami akalali yena kozeli angeke asithele uhlala Glory to God. Glory be to God. Awazani nenkosi You know what? You don't know the Lord personally. personally. Kodwa lithuba lakho eli. Now this is your moment. Come to Jesus. Iza kuYesu. Come back to God. Buyela kuNkulunkulu. Baleka uze ngaphambili. Run, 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 run. Siyathandaza. I'll be a friend to Jesus. My life for Sondelani him ma. I'll spare. Cela nelula izandla phezu kwaba. Just stretch forth your hands towards them. Wena ongazaniyo naye The other ones are coming. ungabuyela ekhaya. Don't go back home Undefeated. being defeated. Buyela ekhaya. Go back home. Being a victor. Ungumnqobi. Ngiyamazi akalali Ndicela. Ndicela sithandaze kunye naba. We are going to pray with these ones. Thandazani lo mthandazo Pray this prayer. wokuzinikela fully This to God. prayer of giving yourselves. Just oh, open fully. your heart. Nivule inhliziyo zenu. Thandazani Bawo olungileyo Bawo olungileyo. ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ndilive kakuhle I heard over izwi lakho. Ilizwi lakho. Layihlaba, Layihlaba. layidlakaza Layidlakaza. impilo yami. Impilo yami. Namhlanje Namhlanje emini nje emini nje. ndithatha isinqumo. Thatha isinqumo. Ndithi Nkosi Yesu, Ndithi Nkosi Yesu. yiba yinkosi Yiba yinkosi. nomsindisi Nomsindisi wempilo yami. wempilo yami. Dala into entsha Entsha ebomini bami. ebomini bami. Change my life. Change my life. Forgive all my sins. Forgive all my sins. Zixolele Xolele kuzo zonke izono zami. kuzo zonke izono zami. Ndiyabonga. Ngiyabonga. Namhlanje Namhlanje ndiyafuduswa ndiyafuduswa kwigunya lobumnyama. kwigunya lobumnyama. Ndingena kwi-kingdom Ndingena of kwi-kingdom light. of light. Namhlanje Namhlanje ndiyaphuma ekufeni. Ndiyaphuma ekufeni. Ndingena ebomini. Ndingena ebomini. Ngegama likaYesu Ngegama likaYesu. waseNazaretha. WaseNazaretha. Amen. Amen. Ungaphinde udawuthe. Ungaphinde ungabaze. Never doubt You are again. a son and a daughter of God. Namhlanje ngumnyana nentombi. You are a victor Wena in ngumnqobi. Christ Jesus. KuYesu, Lo kuYesu. ngaphakathi kwakho The one inside mkhulu kunalowa He's bigger osezweni. than the one in the world. Free from fear. Free from fear. Uhlulile. Wohluleka wena ususiwe ekoyikeni. Free from condemnation. Oh my God. Free from shame. Noba ngubani ozawuvela kwakukhondeme yithi hayi ulate. Namhlanje ndikuKristu Yesu. Namhlanje There's you are no in Jesus. condemnation to those who are in Christ Jesus. Hallelujah. Siyabulela kakhulu. Amen. Cela befundisi umfundisi Mashika All the pastors. Khawubathandazele. Pastor Mashika Cohen. Ikhansela sihambe nabo. Sesiyathandaza. Akasoze.